Ndai tsaw htum ai Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni, buga shara shagu de na du sa ai kanu kawa ni, kamsham ai hpung masha yawng hte hpe Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta, TKBC buga hpung a gawng malai hkap tau hkalum la nga ga ai re. Dai ni gaw, TKBC buga hpung masha, kanoi 30 ram e, Nagoya hpung lawk de e, sa mat wa re majaw gaw, lami masha yawm ai zawn gaw hkam sha na ga ai. Rai timung, ahkyak dik ai mungga hpe anhte online hku na mung anhte lu madat taw nga ai majaw gaw, mungga madat hkam la ni yawng a matu chyeju hpring tsup u ga myit mada let ndai mungga hpe lata sa hku rai sai. Mungga ga baw hpe anhte yu ga nga yang, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu, ngu re. Lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu. Give thanks in all circumstances. Ndai mungga hte lakap rai nna, Karai Kasang hpe e chyeju shakawn ga. Dai ni gaw November shata a bat 2 ngu na laban rai nga ai. Ndai November shata hta mungkan shinggyim masha kamsham ai ni yawng hte gaw, tsaw htum ai Karai Kasang kaw na hkam la lu chyeju hpe hti yu, sawn yu, sumru yu nna, chyeju kaba sai law, ngu na chyeju dum ai maka kumla shapraw ai nhtoi shata rai nga lit ai. Karai Kasang a mungga hpe yu dat ai shaloi, ndai chyum mungga hta e shakawn kungdawn ga sha n-ga, Chyum laika buk ting hpe yu dat yang, Yehowa Karai Kasang hpe shakawn shagrau na lam law law tsun tawn da ai. Shakawn shagrau na lam tsun da ai. Hpa majaw shakawn shagrau ra ta ngu ai lam, shi hta e myit mada lam nga ai. Yawng mayawng gaw Karai Kasang hpyi hpan da re. Sumsing lamu ginding aga hkrung mahkrung tu matu mahkra hpe Yehowa Karai Kasang shi nan hpan tawn da ai. Gade matu hpan a ta nga yang, hkumhkrang myit masin wenyi rawng ai shinggyim masha a matu hpan ya re. Dai majaw gaw, yawng mayawng mai kaja chyeju kumhpaw kumhpa nlang hte gaw sumsing Karai Kasang kaw na sa wa re majaw, Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe hkum malap mu. Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe chyeju dum ai ngu nna shakawn grau mu ngu nna, mungga kaw Chyum laika buk ting mung tsun taw nga ai. Rai timung, yak ai lam gaw, Karai Kasang hpe shakawn na nga n mai shakawn nga le, n lu shakawn nga le, i, ndai gu byin ai. Hpa majaw re ta nga hpe, dai ni anhte mahtai jawm shaw la na re. Mahtai jawm shaw la gaw, shinggan kaw na hpaji hte shaw la na matu n re. Karai Kasang kaw na asak hkrung ai mungga kaw na anhte jawm shaw la ra ai. Rai yang, nang kaw e, ya dai ni lata da ai ga baw kana Chyum ga kaw e, 1 Htesaloni hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 kaji 16 hte 18 kaw yu yang, tutnawng e kabu gara nga mu, nga ai. Taw Karai Kasang gaw kabu na, kabu gara nga mu, ngu na tsun taw nga ai. Rai timung, anhte ngai n lu kabu nga ai le, n rai i? Ngai myit n pyaw nga ai le? Hpa majaw myit n pyaw rai? Hpa majaw n lu kabu ai rai? Myit yu na matu i, mahtai shaw na matu re. N sim n sa akyu hpyi nga mu. Anhte TV yu na matu gaw aten gai lu jaw ai. Facebook yu na matu i, aten gai lu jaw ai. Kyu hpyi na matu n hkraw nga le? Ai, hpa majaw n hkraw rai? N rai i, mahtai shaw na matu. Lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu. Lam shagu hta shakawn kungdawn mu, nga tawk tawk ngai machyi hkrum taw nga, gara hku lu shakawn na rai. Ngai Covid byin taw nga ai, hkrum hkra taw nga, ngai gara hku shakawn na rai, n rai i? Ngai n lu shakawn nga le, ngai myit ru taw nga, hpa majaw lu shakawn na rai, i rai? Dai hku byin ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga gaw shakawn kungdawn mu she nga nga ai. mahtai anhte shaw la ra ai. Hpa majaw shakawn ra ta nga yang, kaning rai nme law, dai gaw Hkristu Yesu hta e nanhte a lam, Karai Kasang a myit ra ai hku rai nga ai. Shinggyim masha n lu shakawn ai, n lu kabu ai, n rai i? Rai timung, Karai Kasang ra sharawng awng ai gaw, kabu gara nga na matu ra ai, n sim n sa akyu hpyi nga na matu ra sharawng awng ai, lam shagu hta shakawn kungdawn nga na matu sharawng awng ai, ndai gaw Karai Kasang a ra sharawng awng ai lam re la. Madu Yesu Hkristu hpe yin la hkap la kamsham ai ni Hkristu hta ngu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe yin la hkap la kamsham ai ni yawng hte hpe Karai Kasang sharawng awng ai gaw ndai lam re la, ndai mahtai. Rai jang, ya anhte hpa majaw re ngu hpe mahtai jawm shaw na matu gaw re. Dan jaw nang kaw e Shakawn Kungdawn daw kaba 100 kaw e i, 4 kaw na 5 kaw hti yang mung, shi a chyinghka de chyeju dum let shang mu. Karai Kasang a nawku Htingnu de sa wa na matu re, Karai Kasang ra sharawng awng nga. Rai timung, laban ya shani Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu n lu sa ai. Gara de sa mayu rai? Sightseeing nga de sa mayu, n rai i? Sightseeing ya galaw mi wa ai. Selfie ni dem hkawm rai na galaw na grai pyaw. Nawku jawng de n kam sa hpa majaw re i ngu ndai mahtai shaw na matu rai nga ai. Shi a wenyi hta e shakawn kungdawn let shang mu da. Ya Karai Kasang hpe shakawn na matu ngu nga ai. Choir mahkawn ga nga yang mung, ngai nsen n pyaw ai. Ngai music n chye ai. Karai Kasang gaw, nang music chye ai ni mahkawn shakawn mu, n nga le, n rai i? Nang chye timung, n chye timung, shakawn, nang nsen pyaw timung, n pyaw timung, n pyaw nga Karai Kasang hpe mara shagun ai de bung ai la? Karai Kasang shi hpan da re gaw. Dai majaw, na nsen gara zawn e pru wa rai timung, Karai Kasang shi hpe shakawn na myit masin hpe ra ai Karai Kasang re, dai hpe dum ra. Dai n hkraw ai gaw hpa baw rai ta nga yang, agung alau hpa baw ya mahtai shaw na matu tsun nga. Ya galang ta jaw dat jang, manu na rai majaw mahtai rai n jaw shi. Shi a chyeju dum nna, shi a mying tsang hpe sha-a mu da. Karai Kasang a chyeju hpe dum ra na matu Karai Kasang tsun nga. Rai timung, anhte n dum ai n rai i? Kaga hpe she law law dum ai. Karai Kasang hpe dum na matu tinang sumtsaw hpe she grau dum ai n rai i? I rai? Sumtsaw rai n du ni, nye sumtsaw kadai rai na kun ngu dai hte. Dai hku she myit wa. Hpa majaw re ta nga yang, dai myit ra gaw re, shut ai gaw n re. Rai timung, dai hta grau nna, Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe a dum nga mu, da. Kaning rai nme law, Yehowa gaw mai kaja nga ai. Yehowa Karai Kasang ram mai kaja gaw mungkan kaw, dinghta kaw kadai n nga sai. Dai majaw, shi a chyeju nye nta tsa e kaja nga ai dai hpe dum ra. Shi a chyeju htani htana anga nga ai, nga nna, shi a sadi sahka prat mi hte prat mi agring nga ai, ngu nna shakawn kungdawn mu, hpa majaw shi hpe shakawn ra lam, ndai hku tsun ai. Rai timung, masha gaw n lu shakawn ai. Hpa majaw re i n mai shakawn ai i? Hpa majaw n dum ai i? Ndai mahtai shaw ra. Dai majaw mahtai shaw na matu gaw, anhte shi a chyeju hpe n lu shakawn ai hpa majaw re hpe anhte myit dum na matu re. Shakawn kungdawn sara wa gaw shi Karai Kasang a chyeju hpe shi dum ai. Shakawn kungdawn sara wa ngu Dawi hkawhkam rai nga ai. Shi Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang ra sharawng awng ai myit masin shi kaw rawng taw nga ai. Dai re majaw gaw, shakawn kungdawn ndai Chyum laika bukting kaw e yu dat ai shaloi galu dik htum rai n rai i? Gade ram re ta, 150 ting n rai i? Shakawn kungdawn laika ka tawn da ai ni, ndai ni hpe yu shaloi shakawn na matu hkrai tsun tsun nga, Karai Kasang shi hpe grai myit dik ai hku re ai. Shut ai lam nga na, rai timung, shi myit malai lu ai. Dai majaw, myit malai lu ai gaw, Karai Kasang hpe kabu shangun lu ai re. Anhte hpa majaw n lu shakawn ai ngu ai hpe lachyum tsun yang, anhte myit malai n lu ai majaw re. Mahtai gaw ndai hku. Dai majaw, shakawn kungdawn sara mung ndai lam hpe e tsun nga ai, shi hpe shakawn shagrau na matu tsun nga ai. Dai hte maren, kasa Pawlu mung, Karai Kasang a chyoi pra wenyi shi kaw du nna, hpung masha ni hpe, Korinhtu hpung masha ni hpe ndai hku tsun ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu a jaw e, anhte hpe padang jaw ai Karai Kasang chyawm gaw a nga u ga law, ngu i. Madu Yesu Hkristu a marang e anhte hpe awng padang jaw ai Yehowa Karai Kasang gaw a nga u ga law. Kaga padang lam yawng lu ai. Hpa mung hpa mung awng dang lam lu la ai. Rai timung, dinghta mungkan shinggyim masha ni gaw, si du hpe dang manga kau ai awng padang lam kadai kaw ma n nga ai. Madu Yesu Hkristu du chyu sha, gumlau nat e jahkrit shama sha taw nga ai, nang si na yaw, nang si na yaw, nang si na yaw ngu nna jahkrit shama sha taw nga ai hpe, si du hpe e awng padang dip la lu ai Madu Yesu Hkristu du re, shi hpe yin la hkap la kamsham ai ni mung, si timung hkrung na ra ai n nga i? Dai rai majaw, si du hpe dang manga kau ai awng padang dip ai ram kaga hpa n nga sai. Dai majaw, shi chyeju hpe shakawn shagrau na matu re. Ya ndai gaw shakawn kungdawn na matu rai yang, ya shadut taw nga ai Karai Kasang mung, shi hpe shakawn na matu, ra sharawng taw nga tim, n du shakawn ai, hpa majaw re hpe mahtai shaw saga. Mahtai gaw ndai hku rai nga ai. Galati daw kaba 5 kaji 16 hte 17, myit kahtai galai hti kaw ma lawm sai, grau tsun ai. Da ndai ngai tsun nngai gaw, wenyi hte hkawm nga mu, shaloi hkum shan a marin ai lam hpe nanhte shadit na myit dai n rai. Kaning rai nme law, hkum shan gaw wenyi hte nhtan shai nga ai, shai nna marin nga ai. Wenyi mung hkum shan hte nhtan shai nna marin nga ai. Nanhte galaw mayu ai n galaw lu myit ga, dai lahkawng gaw shada da nhtan shai nga ma ai. Ya ndai kaw mahtai pru nga, hkum shan hte e wenyi lam ndai kaw garan ai da. Dai majaw wenyi ngu ai gaw Karai Kasang hte seng ai re. Wenyi gaw Karai Kasang, anhte kamsham ai hpan wa Karai Kasang gaw wenyi Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw wenyi Karai Kasang kaw nna chyoi pra ai wenyi hta e asak hkrung na matu ahkyak ai. Shaloi ndai wenyi hte hkum shan ngu gaw, hkum shan gaw malawng maga hpa baw rai nga ta nga ai, gumlau nat hte seng ai. Dai majaw gaw, gumlau nat hte seng ai hte Karai Kasang seng ai lam ndai myu lahkawng shai taw nga ai. Shaloi shinggyim masha gaw hkum shan hte seng ai lam hpe grai marin marit ai. Hkum shan hte seng ai hpe gaw n sharin ra sha shi hkrai shi chye wa ai. Lagu na matu lagut tindan n sharin n lung ra ai, rai timung chye lagu ai. Ndai hku masu ra yaw ngu na ma ni hpe masu tindan ma n jaw ra ai, shi hkrai shi chye masu wa ai. Ndai hku hkalem sha ra yaw ngu na tindan n jaw ra, shi hkrai shi chye wa ai. Dai hpe gade e myi shakyaw shamak tawn da ta nga, gumlau nat e she shakyaw shamak tawn da ai. Ndai 2 Korinhtu daw kaba 4 kaji 4 kaw e, dinghta mungkan ga na nat hpara gaw, wenyi shanhte a wenyi myit mang ai hku hpe shakyaw shamak kau ai. Dai majaw, gumlau nat e shakyaw shamak kau ya re majaw gaw, wenyi myi n mu sai, wenyi na n na sai. Dai rai majaw, wenyi myit mang ai lam hku n mu nna, gumlau nat a myit mang ai hku myit mang wa ai majaw, shinggyim masha gaw Karai Kasang a sharawng awng ai lam kaw n lu hkawm masai. Dai majaw, Karai Kasang hte e myit hkrum na matu ahkyak dik htum re, myit n lu hkrum yang, gara hku mung rau n mai hkawm ai. Ya dai majaw, Karai Kasang a ga hpe e, ndai Karai Kasang hpe n lu shakawn ai ngu yang i, Karai Kasang a myit mang ai hku anhte n myit mang ai majaw, anhte shai ai lam re. Ya anhte ndai kaw e yu dat ai shaloi, anhte galoi mung tsun taw nga ai, Karai Kasang a myit mang ai hte shinggyim myit mang ai gaw, sumsing lamu hte ginding aga shai hkat ai ram shai taw ai da. Dai re ai majaw gaw, Karai Kasang a myit mang ai hte shinggyim myit mang ai lam n bung hkat ai re majaw, n bung hkat ai rau shada gara hku mung n mai hkawm ai. Hpa majaw n bung hkat ai rai, gumlau nat a maw lanyet ai kaw, myi shakaw shamak kau nna, woi hkawm mat ai majaw, Karai Kasang a ningmu hpe n mu rai jang, shi hte myit n lu hkrum ai. Myit n hkrum ai masha lahkawng pyi gaw rau n mai hkawm ai n rai. Tinang hte myit hkrum sai, myit bung sai nga jang gaw, ngai ndai wa hte hkawm mayu ai, shi hkrai shi hkawm mayu wa, n rai i? Ndai ahkyak ai. Dai hte maren Karai Kasang hte e rau hkawm rau sa lu na matu, Karai Kasang hpe shakawn shagrau lu na matu gaw, Karai Kasang hte rau hkawm rau sa lu ra ai. Rau hkawm rau sa lu na matu, myit hkrum ai lam nga ra ai. Myit n hkrum ai lam gaw, gumlau nat e woi maw mat ai majaw, gade ram Karai Kasang a ningmu hte shinggyim ningmu shai mat sata nga yang, sumsing lamu hte ginding aga shai ai hte maren shai mat ai da. Shaloi myit hkrum na matu gaw, anhte lam tam ra ai. Mungkan shinggyim masha ni lam tam ai gaw, compromise galaw ga ngu, ndai hpe grau hku da, myi nai la ai la i, bai jahkrup la ga le, ngu. Jahkrup la ga nga marai, ngai hkawng ga law hkat taw nga shaloi jahkrup na majaw, nang mung shayawm mu, nang mung shayawm mu. Lahkawng maga shayawm jang she, hpa baw rai na rai? Myit hkrum na rai nga ai, n nga i? I jaw ai rai? Grai jaw ai, zawn zawn nga ai. Rai timung, Karai Kasang hpe anhte gara hku mung, dai hku n mai sa jahkrup ai. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, shi shut ai wa n rai gaw, shi gaw tengman ai wa re, shi gaw galoi mung n shut ai da, gara kaw tsun a ta nga shaloi, Karai Kasang gaw galoi mung n shut ai majaw, Chyum laika matsing da ga yaw. Malahki daw kaba 3 kaji 6 kaw, kaning rai nme law, ngai Yehowa gaw galai mat lu ai n rai. Karai Kasang gaw kachyi mung n galai shai ai. Dan na shi gaw tengman ai re ai. Ngai gaw Alpha re, ngai gaw Omega re nga Karai Kasang re majaw, ningpawt ninghpang mung re, jahtum mung re, shi gaw galoi mung shut ai n nga ai, dai hpe dum ra ai. Dai na e, ya ndai, 1 Yawhan daw kaba 3 kaji 6 kaw hpa baw tsun ai, shi hta e nga ai wa kadai mung, yubak n galaw ga ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw, ya ndai hpe ngai sang lang na matu gaw, lami shuk mat ai kun gaw n chye. Karai Kasang gaw dingman ai re majaw gaw, Karai Kasang hpe, Karai Kasang e, nang lami shayawm na hku she di u, n nga i? Nang lami gaw shayawm yu le Karai Kasang e, ngu nna, anhte wa hpaji sa jaw timung Karai Kasang gaw hkap la na n re. Hpa majaw shi jaw nga gaw, i rai. Dai majaw Karai Kasang hpe e, anhte hku rai nna sharin shaga yang mung, shi hkap la na n re. Shi gaw Karai Kasang rai nga ai. Shi n shut ai. Ya ndai Karai Kasang gaw galoi mung n galai shai ngu gaw, shinggyim masha gaw dai ni na prat hta shinggyim masha myit mang ai hte moi myit mang ai n bung ai, dai ni myit mang hte hpawt ni myit mang ma n bung ai. Karai Kasang hpan tawn da ai mahkra hpe, dai kaw na daw chyen daw chyen shi i, tsang hte tsang mu wa ai, Karai Kasang hpan tawn da hpe sawk sagawn na mu wa sha re. Dai hpe jai lang ai. Rai majaw gaw, shinggyim masha a myit jasat ai gaw galai shai mat ai. Ya dai ni, lai wa sai ten hta internet ni n nga ai. Ya internet ni IT prat kaw ai i, nga wa rai shaloi gaw, hpa baw byin wa ai ta nga. Lai wa sai ten na computer software ni ya dai ni n mai lang mat ai, n rai i? Dai hpe hpa baw galaw ra ai, upgrade ngu na galaw ra ai. Upgrade galaw ra ai, n rai i? Shachyaw ra ai. Karai Kasang a idea, Karai Kasang a ningmu galoi n shatsaw ra, perfect re yaw. Dai majaw gaw, dai kaw na she shaw nna lang taw nga re majaw gaw, Karai Kasang a mungga gaw, shi hpe, Karai Kasang a mungga nang tsun ai loi mi shut nga law, ngu nna, ya loi mi shatsaw dat yu ngu, tsun na lam n nga ai. Dai majaw gaw, perfect re Karai Kasang, anhte lu da ai re majaw, Karai Kasang myit mang ai hte shinggyim myit mang ai gaw, sumsing lamu hte ginding aga, shai hkat ai zawn shai taw re majaw, Karai Kasang hte myit hkrum lu na matu ahkyak ai, gara hku galaw na rai, Karai Kasang e nang shayawm u ngu timung, n mai shayawm ai, mi tsun nga nngai, galai shai n re da, Malahki daw kaba 6 kaji, Malahki daw kaba 3 kaji 6 kaw asan hta tsun da ai. Karai Kasang gaw galai shai wa n re. Ngai Yehowa gaw galai mat lu ai n rai da. N mai galai re majaw gaw, shi hpe anhte galai na matu gade shakut timung, Karai Kasang hkraw na n re majaw, Karai Kasang hte myit hkrum na matu gaw, nang ngai mahtang shut taw nga ai hpe tum nna, anhte gaw myit malai lu mat ra ai. Myit malai lu ai ngu gaw, anhte myit mang ai hpe kabai kau ra ai. E, ngai myit ai grai jaw ngu ai, grai jaw tum ai wa, n rai a hka, dai majaw, Karai Kasang e nang myit ai mahtang she jaw sai, ngai myit mang ai hpe ngai kabai kau na n re ai. Dai majaw, nang myit mang ai kaw ngai hkan jang, yaw, dai hpe myit malai lu nga re. Dai majaw, myit malai lu ai ngu gaw change i, ndai way of thinking, myit jasat ai lam hpe galai kau re. Dai jang she, ngai n dang byin lu, nang galaw lu re majaw, na lata kaw ap nna, ngai galai shai sai. Dai majaw ngai myit ai gaw shut chye, Karai Kasang e nang myit ai galoi mung n shut ai majaw, ngai na hpang she hkan sa na, nang tsun ai hku she ngai hkap la sa na nga jang, Karai Kasang n mai galai shai ai re majaw, nang mahtang ngai mahtang gaw galai nna, shi kaw sa jang, shi hte rau hkawm rau sa lu na re, shi hte myit mang pung mat na re. De a marang e she Karai Kasang hpe shakawn mu nga shaloi, mi gaw n mai shakawn ai le, ya gaw i mai shakawn wa rai, shakawn yu wa ai. Mi gaw chyeju n chye dum ai, Karai Kasang a chyeju gaw ngai kaw nga pyi, n nga pyi n chye wa ya gaw i, grau chye dum nna, Karai Kasang hpe e lu malu pyi i, magawn jaw na zawn e na hkam sha wa ai re. Rai timung, Karai Kasang gaw shi n lu nna hpyi ai n re. Karai Kasang gaw shi a ga hpe gade ram madat mara nga a ni ngu ai hpe chye mayu nna, Karai Kasang shi hpyi ai she re. Gade matu hpyi a ta nga, na a matu, nye matu hpyi re. Nang jaw dat ai gaw Karai Kasang a matu n re, sumsing mungdan hta e na matu mahkawng ai i, chyeju kumhpa re, dai hpe anhte myit dum ra ai. Dai hpe gumlau nat gaw pat kau ya ai, shinggyim myit mang hpe pat shingdang kau ya re majaw gaw, ndai hpe n chye shangun mayu ai lam re ngu ndai hpe mu lu ai. Shaloi ya, jahtum hku na bai tsun mayu gaw, Karai Kasang hpe shakawn kau lu na matu Karai Kasang hte pung mat sai, i rai ya. Anhte mahtang anhte na myit jasat hpe give up galaw kau sai, give up ngu gaw, ngai myit ai gaw shut mat sahka ngu na sung mat sai le i. Give up ngu kabai kau sai. Shaloi Karai Kasang myit ai mahtang she jaw majaw ngai grau chyeju rawng ai mahtang she ngai magra jum sa na ngu na, dai de rai mat re shaloi gaw, Karai Kasang myit mang ai hku chye myit mang na, Karai Kasang hte rau sha i hkawm sa lu mat ai. Shaloi nang ngai gaw, anhte awng padang lam de sa wa nga ai re. Dai awng padang lam de sa wa sai hpe, dinghta mungkan ga na shinggyim masha ni gaw i ra na rai. Ga, ngai ndai hku awng padang lam, Karai Kasang hpang de ngai sa wa shaloi sa sai majaw, mungkan shinggyim masha ni ngai hpe grai tsawra na ma ai, ngu nna myit chye ai, hkum myit dam. Hpa baw rai ta? Karai Kasang hte gumlau nat a lapran kaw i anhte hkawm sa taw re majaw, Karai Kasang hpe tsawra ai ni gaw, yubak hpe n ju n dawng ra ai, da yu, dai gaw rai nga. Yubak ngu ai hpe e, evil ngu la i, dai hpe e, n ju n dawng ra. Dai majaw mungkan shinggyim masha ni gaw, nang ngai Karai Kasang hte grai te nna hkawm taw nga sai, grai myit hkrum nna, myit hkrum mangrum hte hkawm sa taw nga sai ngu hpe mungkan shinggyim masha ni gaw n ju n dawng na ma ai da. Gumlau nat gaw adawt na re ai. Shaloi gumlau nat hpang hkan taw nga gaw, mungkan shinggyim masha kaw law dik htum i, gumlau nat hpang hkan ai rai nga. Shaloi gaw, gumlau nat hpang hkan n kam n sham ni gaw, tinang hpe adawt re ai shaloi gaw, "He, ngai hpe masha wa nau wa hte tsun wa masai law, ngai mahtang lami naw shayawm yang mai na kun a? Nang shayawm timung, Karai Kasang gaw shayawm na n re i rai." Dai majaw, Karai Kasang hte gumlau nat ndai lahkawng, wenyi hte hkum shan i, lahkawng shada da shai hkat nga ai hte maren hkawm taw nga ai shaloi da, nang shayawm dat sai nga jang, Karai Kasang hte mala hka masen e, shaloi gumlau nat a tabe le i, sape shi hte shi tai mat wa. Dai majaw Karai Kasang a maga kaw tsap taw nga ai wa gaw, Karai Kasang hte te na matu ahkyak dik htum. Mungkan gumlau nat hte anhte compromise n mai galaw ai. Karai Kasang hte anhte Madu Yesu marang hta anhte Karai Kasang a kasha tai lu sai re majaw gaw, yubak n galaw sai da. Ndai, ya kalang bai hti na, dai yubak n galaw gaw, 1 Yawhan daw kaba 3 kaji 6 gaw, shi hta e ngu, Madu Yesu hta e nga ai wa, kadai rai timung, yubak n galaw ga ai, yubak n galaw sai. Shaloi, Karai Kasang hte te majaw, chyeju gaw dai kaw hpring ai. Ndai chyeju gaw dinghta mungkan ga kaw nga ai shaloi, nga mu nga mai shaman chyeju mung lawm sai. Htawm hpang htani htana a matu, i, htani htana asak mung, anhte lawm sai. Htawm hpang htani htana a chyeju ma hpring ai re. Dai hpe gumlau nat gaw gang jahkrat na re, sa gang ai shaloi, dai hpe, gumlau nat hpe mung n mai shayawn ai ngu nna compromise hkyum galaw, dai hpe n mai galaw ai. Karai Kasang hpe tsawra sai ngu ai wa gaw, gumlau nat hpe i, tsun ga nga yang gaw, dai evil spirit le, evil ngu ai hpe e, wicked hpe dai hpe n ju n dawng ra, dai hku re. Dai hku nga jang, ngai wa mi shut mat sai kun a mungkan shinggyim masha ni tsun jang, yawng hte hpe e compromise hkan galaw na, yawng hte te ra ai, gumlau nat na target gaw dai re gaw. Gumlau nat hte mung te ra ai, shinggyim masha gaw malawng maga gaw n kamsham ni re gaw, dai ni hte mung te ra gaw, ngu hte, ngut ai. Karai Kasang a man kaw dai hku sa galaw sai kaw na gaw, sum mat sai. Shaloi ya, Mahtai gaw gara kaw rawng sata nga ya, Mahtai ma mu sai. Mahte daw kaba 5 kaji 10 kaw na 12 kaw yu shaloi, moi, chyi woi chyi wa ni, anhte a makam a kanu kawa ni i, myihtoi ni, Karai Kasang a hpang hkan ai ni hpe, gara hku rai nna zingri zingrat kau ma ai lam, shanhte gade ram zingri zingrat timung, Karai Kasang hpe n tat ai sha i, hkawm sa ma ai lam hpe mu lu na re. Ya dai hpe hti u ga le, rau jawm hti, dai kaw i lawm marai, rau jawm hti u ga. Mahte daw kaba 5 kaji 10 kaw na 12, rau jawm hti ga. Dingman ai lam majaw, zingri zingrat hkrum ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan, shanhte a mungdan rai nga malu ai. Nye a lam majaw, masha ni gaw nanhte hpe asawng asang di nna, zingri zingrat nga ma ai hte, masu ai hku hkan let, mara amyu myu shagun da myit dai shaloi e, nanhte a lu myit dai. Kabu nna pyaw pyaw rai nga mu. Kaning rai nme law, sumsing lamu hta e nanhte a shabrai kaba nga malit dai. Nanhte a shawng na myihtoi ni hpe mung, shanhte dai hte maren zingri zingrat kau manu ai. Yaw, myihtoi ni gaw Karai Kasang a ga hpe shaga ai. Karai Kasang tsun shagun mayu hte hkrak sha tsun ai. Re shaloi, dinghta mungkan shinggyim masha gaw n pyaw ai. N pyaw jang gaw, gara hku rai sa, tinang hpe masu ai hku hkan nna mara amyu myu shagun da rai chye ai da. Shaloi gaw, nanhte gaw a lu ai. Kai, shinggyim masha hku myit yang gaw, nang hpe mara kata kaw e, Tinang n shut ai kaw, shut ai nga na mara sa shagun yang, i pyaw? N pyaw ai. Rai timung, Karai Kasang gaw gara da, kabu nna pyaw pyaw rai nga mu, pyaw pyaw nga mu da, a ga, i yak ai rai. Rai timung, masha gaw amyat n lu yang, n pyaw gaw, hpa baw amyat lu ra rai. Lama mi sha amyat lu jang she pyaw n rai i? Ya, si poi galaw ni amyat lu jang she pyaw le, a, ngai sum mat ai law nga yang pyaw i? N pyaw. Rai timung, shinggyim myit hku yu ai shaloi gaw, hpa baw rai ta nga yang, masha ni nang hpe masu ai hku hkan nna, mara amyu myu shagun da shaloi, grai hkam sharang ra, ngai pyi n jaw kaw, hpa baw n shut ai kaw, ngai hpe shut ai hku mara shagun ai ngu nna mu chye ai da. Rai timung, hkam sha chye ai. Rai timung, Karai Kasang a ningmu hku gaw, ndai gaw nang credit lu sai da, hkrak sai da, yu, kabu na pyaw pyaw rai nga mu. Hpa baw majaw mai pyaw ra ta nga yang, sumsing lamu hta e nanhte a shabrai kaba nga lit dai. Sumsing lamu kaw e na shabrai mahkawng da sai. Dai gaw amyat, dai gaw n hten n run ai amyat, dai lu sai re majaw, dinghta mungkan shinggyim masha ni nang hpe mara sa shagun ai hte sha gaw, htawra sumsing lamu na kumhpaw kumhpa i, Karai Kasang e credit jaw hpe dai hte shadawn dat yang, ndai dinghta mungkan shinggyim masha ni gumlau nat e mara shagun ai gaw, kaman hte rai mat sai gaw, hpa pyi n rai mat sai ni? Dai majaw gaw, nanhte yu, kabu nna pyaw pyaw rai nga mu, Karai Kasang hte raw hkawm rau sa mu, n rai i? Dai ni na ga baw rai nga n rai, hpa baw da, lam shagu hta Yehowa Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga mu. Mi n mai shakawn ai, ya i mai shakawn wa rai, dai chye na hkawn hkrang jang, i shakawn mayu wa, shakawn hkrai shakawn mayu wa, Karai Kasang hpe kabu shangun ai lam re. Dai majaw gaw, dai ni tsawra ai, kamsham ai hpung masha ni mungga madat taw nga ai ni, online hte madat ai ni mung nga ai, mungkan shinggyim masha yawng hte i kamsham ni, n kamsham ai ni mung mungga madat na kamsham wa ra ai, kamsham sai ni mungga madat na makam kri graw dung nna asak hkrung sa shaloi, Karai Kasang hpe kabu shangun lu lam re, Karai Kasang hpe shakawn shagrau lam, lai wa sai ten hta n lu galaw timung, ya galaw ga, ya du na laban ya shani gaw, TKBC nawku hpung a chyeju dum poi mung rai nga ai. Chyeju dum poi rai sai re majaw gaw, shaning tup sha n-ga, tinang a prat tup hpe e i Karai Kasang gara hku bau maka na, chyeju galaw ai lam, mahkra hpe hti yu, sawn yu, sumru yu nna, ya htaw kaw e, alu sumpu i, amu madu nga ai, alu sumpu garan tawn da, ka lajang tawn da, dai jawm garan nna la wa na re. Laban a shani, dai hpe e, dai kaw hpring hpring i, tinang hkam la lu hpe e, hti yu sawn yu na, bang, chyeju kaba sai lu ngu na i, Karai Kasang hpe e sa ap na re. Ndai magam bungli galaw lam gaw, gade a matu galaw ta, tinang a matu re. Sumsing lamu Karai Kasang hpe kabu shangun lu ai lam re, shakawn shagrau lu ai lam re, ngu nna myit dum let n-gun jawm la ga. Dai majaw gaw, mungga madat nna tatut hkrang shapraw ai ni, mungkan shara shagu kaw nga taw nga ai ni, November shata gaw chyeju dum shata re, galoi rai timung mai chyeju shakawn ai re, rai timung, November gaw laksan chyeju shakawn ai i, lam re hpe myit dum nna, Karai Kasang a chyeju hte hpring tsup ai, a lu ai, Yehowa Karai Kasang a man hta e kabu nna pyaw pyaw rai nga let shakawn shagrau lu ai ni rai lu mu ga. Give thanks in all circumstances. Gara zawn re ai, ru yak tsinyam hkrum taw nga ten daw hta rai timung, Yesu hpe hkap la kamsham ngut sai ni gaw da, tinang kaw du wa ai mabyin mahkra gaw nang hpe chyeju jaw mayu na re da. Ngai n ni n kri hkrum ai nga yang mung, Karai Kasang hpe e, tinang a myit masin hpe i ap lu na matu Karai Kasang gaw hkyen lajang ai. Dai majaw gaw, ya byin yu sai gaw, COVID-19 byin ai shaloi, hka, COVID-19 byin ai shaloi, Japan asuya ni gumhpraw grai jaw ai le, a ngai ma byin mayu sai law nga ai. Yu tsun wa ai, tsun na zawn zawn nga wa ai le, yu, Rai timung, tsun mayu gaw, nni nkri hkrum timung, Karai Kasang shabyin ai da. Yaw anhte kanu kana hpungtau, myit kyu hpyi, hpungtau kai pyi gaw, Japan, shi tsi rung shata mi sa rawng kau ai, machyi ai, kanu noi si re. Rai timung, hpa baw re ta nga, Karai Kasang kaw anhte kyu jawm hpyi, shi mung mana maka kyu hpyi mai mat. Hai shi pru wa yang she, insurance mung bang da da. Dai wa shi gumhpraw lu na n chye da law. Anhte hung lung jan e, tsun dan nna she, ya shi kadi lu na hku n re nga ta? Mun mali manga shi ram bai lu na hku re re nga. A machyi ai gaw, hpa gumhpraw kadi ram rai ta, tsi rung rawng na ya, ya ngai chyawm ga shata mi ting rawng kau ga kai gumhpraw, yawm de gaw mun tsa jan gaw rai na sai ngu nna, salum htap lap taw hku rai nga, gumhpraw jan gara hku mi yawm mat na tsang taw. Ya nang tsi rung mai yu sai yaw, ngu jang she, bill pru wa na hpe la gaw, 0 yen da. Hpa baw da aw, 0 yen nga gaw n jaw ra. Karai Kasang gaw laklai mauhpa chyeju hte kumhpaw kumhpa jaw taw nga. Dai majaw Yehowa Karai Kasang hpe chye ai ni le i, shi a chyeju hpe htani htana shakawn shagrau na matu sha rai. Ya hpungtau kai hpe sha n re lu, yawng hte shi hpe kamsham ni, chyeju dai hpe myit dum nna, grau grau chye shakawn na Karai Kasang a mauhpa chyeju lam maw hta, Madu Yesu Hkristu hte Karai Kasang hte rau sha i, myit hkrum ai hte hkawm sa ga, awng padang lam gaw tai kaw nan rai sai. Mungga madat ni yawng nga ntsa hta chyeju hpring tsup nga mu ga law.